Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Дышетскон ар кутскон азьын азьланьтӥсько школа сюресъёсты эскерон. Быдэс шаерез басьтоно ке, соос 900 иськем котыр. Шаерамы кун контрактъя мерлыко юрттэт сётон азьланьтӥське. Кытчы куто висъям уксёез Вавож ёросысь семьяос? Удмурт Кенешын туннэ Элькунлэн юбилеез араз ортчыны тотоно ужрадъёс сярысь вераськизы. Валтӥсьёссэ Елена Егорова вералоз. Мультфильмъёс лэсьтыны кутскизы Алнаш ёросысь Писей гуртысь нылпи садын. Пӧрме-а, Елена Плотникова тодэ. Табере радызъя. Дышетскон ар кутскон азьын эскеремын луыны кулэ школаос дорозь нуись вань сюресъёс. Быдэс шаерез басьтоно ке, со 900 иськем пала. Тут сколько протяжённость? Тут от трассы идёт 4 километра, до починка Вожос 4 километра. А детей везём? Везём в Италмас. Там ещё по трассе получается где-то километр-полтора. Школа дорозь нуись сюресъёсты ГИБДД, сюрес возёсъя но транспортъя министерство но мерлыко огазеяськонлэн ёзчиосыз эскеро. Вожой починкаысь но Дэри ёросысь школаос дорозь нуись мукет сюресъёс куронъёслы тупало шуыны луоз. Туэ дышетсконни маршрутъёсты выльдыны татын 9 миллион манет висъямын. Но малпаськыны кулэ выль микрорайонъёс сярысь. Отын коркаос ӝутӥсько, нош сюрессэ ӧвӧл, пусъё эскерисьёс. Туннэ Удмуртиын школаосы нуись сюресъёс 900 иськем котыр. Соосты куронъёслы тупамон карыны элькун бюджетысь арлы быдэ уксё висъяське. Туэ 900 миллион манетлэсь ятыр уже кутэмын вал. Дышетскон ар кутсконлы сӥзем нуналэ, 2-тӥ куарусёнэ, Ижкарын 300 полицейскойёс катрадлыкез утёзы. Эскерон уж дышетсконниосын сяна соос дорозь нуись сюресъёс вылын но нуиськоз. Отын но кышкытлык вань, пусйизы сюрес инспекторъёс. Та нуналъёсы соос сюресъёсысь пешеходъёсын выжон интыосты чаклазы. Озьы 40-аз машинаез дугдыны косӥсь юромо кылдытэм шекъёс ӧвӧл. 50-аз светофоръёс пуктыны кулэ, со сяна 2-тӥ куарусёнэ кудӟытӥсь юонъёсты басьтыны уз луы. Соин ик полицейскойёс вузкаронъёсты но чакласа возёзы. Нош Пичи Пурга ёросын быдэ вуымтэосын мынон-ветлон куронъёсты тӥян учыръёсты тросэн пусъё. Берло 7 толэзь ӵоже 200-лэсь ятыр. Таиз арня вискын кудӟыса руль сьӧры пуксем быдэ вуымтэ егит пияш мотоциклэн сюрес урдсы кошкиз. Вылаз ик солэн правоез но вылымтэ. Та выллем учыръёс шаерамы нуналлы быдэ сямен пусйисько. Сак кариськыны куро анай-атайёсты. Ваньмыз ӧвӧл, туэ кутэмын 3839 нарушитель правил дорожного движениосты. Соос пӧлысь 65 водитель, кудӥз вал юэлэмын, 13 водитель к уголовной ответственности привлекать каремын, кудӥз кыкетӥзэ пуксемын руль сьӧры юыса. Туэ гужем куспын 18 арес кинлы тырмемын ӧвӧл. Куинь пол шедьылэмын ДТП, соос пӧлысь кык нылпи вал пассажир транспортной средствоосын. А одӥг нылпи мотикен сюриз ДТП, кык кузя мыно вал бусы сюрестӥ, канаве сюрыса соос усизы. Али ке но водителез, 17 аресъем нылпи, больницаын кылле на. Чутырысен Алнашозь федерал трасса вылын мынон-ветлон правилоосты тӥян учыръёсты гожтӥсь камераос ужало. Выль сӧзнэтлэн луонлыкъёсыз бадӟымесь, отысь автомашинае вор ГИБДД спутник пыр вуэ, нош бӧрысь федерал центрезлэн реестраз. Озьы транспорт лушкамын яке водительлэн тыриськонъёсыз ворсамтэ, сое видеосӧзнэт пыр соку ик шедьтыны, шараяны луоз. Вераны кулэ, видеотӥрлык утемын радар детекторъёслэсь. Ватсалом на, Удмуртиын фото-видеофиксация ӵектос 2016-тӥ арысен улонэ пыӵа. Видеокамераос ужало Ижкаре, Сарапулэ, Воткае но Глазкаре нуись трассаос вылын. Шуныт сётон вакыт Ижкарын куарусён толэзьлэн шораз кутскыны быгатоз. Со сярысь вераз УКСлэн кивалтӥсез Ярослав Балобанов. Таӵе йылпумъянъёс куазьлы луыса лэсьтэмын, но тупатэм куронъёсъя урамын 5 нунал ӵоже 8 градус возиськыны кулэ. Соку гинэ квартираосы шуныт вуоз. Но урамысь температураез чаклатэк шуныт сётозы мерлыко юртъёсы. Туннэ огъет 99 процентлы дась, вераз кивалтӥсь. Ватсалом, мийым шуныт сётон вакыт Ижкарын 17-тӥ куарусёнэ кутскиз. Удмуртиын кун контрактъя мерлыко юрттэт сётон азьланьтӥське. Вавож ёросын туэ тямыс адями сое басьтӥз. Одӥгъёсыз уксёзэс курег-ӟазег басьтыны кутӥзы, мукетъёсыз ӧз кышкалэ скал вордон борды но басьтӥськыны. Нош Ирина Перминова парсь пиосын узырмиз. У нас тут курицы гуляют, коза. На улицу туда выпускаем, там у нас площадь очень большая, они ходят сами по себе. Ирина Перминовалэн кемалась малпанэз быдэсмиз: со но нылпиосыз квартира снимаз юртэ улыны выжизы. Соку ик кеч курег басьтӥзы. Табере тани кун контрактъя парсьпиос ватсаськизы на. Наоборот, так жизнь быстрее, так день быстрее идёт. А так, если бы я сидела бы, ой-ой-ой, было бы тяжело. Я утром встала, быстро всех накормила, уже до обеда у меня быстро день проходит. Пока приготовил, пока туда-сюда сделал, всё, уже до обеда день прошёл. Кун контрактъя мерлыко юрттэт сётон Удмуртиын 2014-тӥ арысен радъямын. Со дырысен Вавож ёросын сое ёрмыса улӥсь 20 семьяос басьтӥзы ни. Соос куспын 590 сюрс манет люкемын. Тужгес бадӟымез висъям коньдон 30 сюрс манет луэ. Кун контрактъя ваньзы сямен пудо-живот, курег-ӟазег басьто, шуо мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтысь ӧнерчиос. Нырысь ик учкиськом социально-бытовой условиоссэс, быгатозы-а парсьпи возьыны, скал, пудо возьыны, кинэ быгатозы возьыны, ваньзэ сое чакласьком. Сэре сётӥськом добро, что вань условиоссы, и соос сэре пудо басьто ини. Куронэн вазиськем но бӧрысь юрттэт басьтэм семьяосты эскерыса возё. Толэзьлы быдэ чаклало кулэезъя кутэмын висъям уксё. Ну, та семья сярысь, соослэн туж секыт, конечно, положенизы. Ньыль нылпиосыз, огназ мумиз утe соосыз. Секыт солы йӧтэ, о ведь, юрттэммы потэ. Ачиз но туж шаплы, капчи, ужась атке, о ведь, нылпиоссэ яратэ. Ирина Перминова басьтэм парсьёссэ будэтыны но кельтыны малпа. Бӧрысь парсьпиос луозы, нош со сӥль но, уксё но. Огназ ньыль пиналэсты вордӥсь анайлы со туж бадӟым юрттэт. Но пудо-живот сяна, кулэяськисьёслы мукет ӧръёсъя но юрттэт чакламын. На осуществление предпринимательской деятельности, на профессиональное обучение, на переподготовку профессиональную, на добровольное лечение от алкогольной или наркотической зависимости. Ну, вот это всё зависит от формы трудной жизненной ситуации. Кун контрактъя коньдонэн юрттэт басьтон понна куриськон гожтоно. Сое куто мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсын. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». «Агростартап» дышетскон вожвылъяськон улсын 17 ёросъёсысь 45 фермеръёс грантъёс басьтӥзы. Оглом утэм коньдонзы 116 миллион манет луэ. Вераны кулэ, вожвылъяськонэ пыриськемъёслэн ӵектосъёссы пӧлысь 37 фермер возёс кылдытонэн герӟаськемын. Озьы шаерамы дышем ӧръёс сяна кылдыны кулэ емыш будэтӥсь возёсъёс, кролик, ӟазег фермаос, выль муш бакчаос. Ватсалом на, тужгес трос коньдон утэмъёс Дэри ёросын, татын соос куать. «Удмурт кенеш» огазеяськонэ пыриськисьёсты азьланяз возьмало бадӟым ужъёс. Герӟаськемын со юбилей арен. Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы ортчытоно ужрадъёс сярысь вераськизы туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн пумиськоназ. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь ёзчиоссэ бадӟым ужъёс витё. Пумиськонын ӝутэмын вал Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёсты ортчытон. Кызьы пусйиз Татьяна Ишматова, юбилей ар синмаськымон, пайдалыко мед ортчоз шуыса, огазеяськонэ пыриськисьёслы огкылысь ужаны кулэ, элькун но муниципал кивалтӥсьёсын кенешыса. Котькуд ёросын но карын мытэмын ни дасяськон ужъёс. Котькуд удмурт адями, котькуд ӟуч адями, кудӥз улэ карын но, ёросын но, со мылкыдэн мед пыӵасал. Асьмеос кыльыны кулэ, кельтыны кулэ кылмес но, кырӟанъёсмес но, веранъёсмес но, соку ваньмыз шӧдоз сюлмысьтыз, зэмос но удмуртъёс кылемын, зэмос но вань асьмелэн государствомы шуса, элькунмы шуса. Сыӵе мынам мылкыды. Вуоно арын ик вань удмуртъёслэн ӧтчамзы ортчыны кулэ. Солы но дасяськыны туннэ кутсконо ни. Матысь дыре ёрос но кар ёзэтъёсын конференциоссы ортчозы. Отын берло дыре ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Туннэ пумиськонын но азьветлӥсьёс секциосы люкиськыса «Удмурт кенешлэн» ужамезлы дунъет сётӥзы. Пусйизы умойзэ, шараязы тырмымтэосты. Ар пумозь но трос пусйымон ужрадъёс луозы на. Кылсярысь, Бигер элькунысь Набережные Челны карысь удмуртъёс финн-угор фестиваль ортчытозы. Со туэ витетӥез луоз ни, но нырысьсэ улосвыл куспо инлыкен. Таяз аре ми та фестивалез поттӥськом таӵе площадка, кудӥз ӟуч сямен шуиське арт-площадка. Та фестивалемы ветло республикаысь примерно 20 коллектив. Вот. А если лыдӟыны ке кулэ, кӧня адямиос лыкто ми доры, со примерно луэ 250 участникъёс гинэ. Нош Дэри ёросын сӥзьыл удмурт культуралы сӥзем толэзь ортчытозы. Туэ Туэ ужрадлэн пуштросаз бадӟым инты басьтоз Эрик Батуевлэн нимез. Тодмо гожъясьлы но журналистлы 50 арес тырмысал. Шай вылаз Эрик Батуевлэн али уж нуиськом оградка пуктон понна. Толон гинэ вераським ини изготовителен, оградка дась, вот инкуазез возьмаськом, мед инкуазь сётсал, плиткаос поном на, жуг-жаг медаз поты шуыса. «Удмурт кенеш» огазеяськон берло дыре бадӟым саклык висъе грантъёсын ужанлы. Утэм коньдонлы луыса, анай кылэз азинтыны луонлыкъёс кылдо. Огазеяськонлэн ёзчиосыз азьланяз но грант ӵектосъёс гожъянлы малпанъёссэс веразы. Елена Егорова, Сергей Касаткин, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн туэ кутскем одӥгез яркыт ужрадэз — нылкышно творчествоя «Чеберай» марафон. Радъяське со азьмуртлэн грантъёсызъя фондэз но элькунысь лулчеберетъя но йӧскалык политикая министерствоос юрттэмен. «Чеберай» марафон куинь ӧрлы люкиське. Нырысетӥез со «Инста-Чеберай» мынӥз мерлыко вотэсъёсын. Отчы гожъяськыны яратӥсь, кылэз тодӥсь но калык сямъёсты гажась 80-лэсь ятыр удмурт нылъёс пыриськизы. Кыкетӥез ӧр нылкышноослэсь тодон-валанзэс будэтонэн герӟаськемын. Со улсын элькунысь котькуд ёросын дышетсконъя форум ортчоз. Отын ик марафонлэн куинетӥ люкетэзлы дасяськон кутскоз. Со удмурт чеберайёслэн вожвылъяськонзы луоз. Луозы кастингъёс организовать каремын озьы ик вань ёросъёсын. Татчы пыриськыны быгато 18 аресысен кутскыса вань кышномуртъёс. Чеберайёс милям быръемын луозы куинь возрастной категориосын. 18-эн но 35-озь нырысетӥ возрастной категория, кыкетӥез 35-ысен кутскыса 55-озь, но куинетӥез возрастной категория со 55-ысен кутскыса и старше. Ижкарысь «Мунё» театр ужан сезонзэ усьтӥз. Нырысетӥ возьматэм спектакльзы «Приключения медвежонка Гоши» нимаськиз. Нош табере дасяло Максим Горькийлэн «Старуха Изергиль» выросэзъя ужало. Вераны кулэ, «Мунё» театрлэн выль спектакльёсыз пӧлын туэ но уз луэ удмурт кылынъёсыз. Городын ми ум шедьтэ сомында учкисьёс ведь асьме кылын. Нош кытчы ке потаны ке, милемлы кулэ туж, милемлы со коньдонэн луэ в убыток. Малы ке шуоно, ми отын тоже трос ик ум шедьтӥське удмурт кылын «Мунё» театрлы, малы ке учкисьёс, ну и просто тазьы мыныны, кызьы адями люкаське ке, милемлы со невыгодно. «Мунё» театрын берлозэ йӧскалык политикая министерстволэн юрттэмезъя удмурт кылын куинь спектакльёс пуктэмын вал. Бӧрысь удмурт кылын ужъёслэсь театрын куштӥськизы. Но Галина Лихацкаялэн верамезъя, вуоно сезонын сыӵе мылкыдзы вань ини. Спектакль удмурт мифъёслэсь пӧрмытыны чаклало. Мультфильмъёс лэсьтыны кутскизы Алнаш ёросысь Писей гуртысь нылпи садын. Пиналъёс визьнодасенызы ӵош нылъёс но коньыпиос выжыкылъя ужзэс йылпумъязы. Табере мукетыз пластилин мультфильм лэсьтон борды басьтӥськыны малпало. Мультфильмез лэсьтон борды кутскон азьын Татьяна Овчинникова шоретӥ группае ветлӥсь пиналъёсыныз бадӟым уж ортчытӥз. Нырысь удмурт кылын мультфильмъёсты учкизы, собере тодӥзы, кызьы но кин лэсьтэ мультфильмез. Режиссёр ваньзэ чакла. Артистъёс шудо. Это костэ сценарий. Вань лыдӟем выжыкылъёс пӧлысь покчиос, нылъёс но коньыпиос выжыкылэз быръизы, сое ик мультфильмлы пӧрмытыны малпазы. Кӧня мурт татчы кылемын вал, соосын пуктӥмы ми. Ваньзэс кутын турттӥмы. Тани кылсярысь, кинлы роль ӧз ке сюры ке, соос художник-оформительёс вал. Туж мылокыдо суредаськизы, декорациоссэ лэсьтӥзы. Покчи артистъёс кылъёссэс дышетыны чик но ӧз шугъяське, визьнодась туж тунсыко амалэн мнемотехникаен ужаз. Пиналъёс кылъёссэс тодазы вайтон понна соосты пусъёсын суредазы. Соос суредамъязы ик озьы тодазы лыктэ ни, йыразы кыле ни со кылъёс. И веракузы, чиньыеным гинэ на возьматӥсько, кылзэс ке вунэто, тазьы чиньыме пуктӥсько но, и соослэн соку ик тодазы лыктэ, мар отын возьматэмын вал шуыса. Толэзь куспын ужзы дась луиз. Нырысетӥ учкисьёссы нылпи садысь эшъёссы но ужасьёс. Нош анай-атайёс группазылэн сайтысьтыз адӟизы. Мультикмес учким но, сыӵе шумпотӥм. Соослэн та утчамын гинэ вал ай, но табере азьланяз солэн, малпасько мон, планъёсыз бадӟымесь. Мукет визьнодасьёс но солэсь адӟем карыса ужъёс малпалозы. Писей гуртысь покчиослэсь ужзэс Алнаш ёросын вань нылпи садъёс адӟизы ни. Бускель Грах ёросысь но интернет вотэстӥ ӟечкыланъёс вуизы. Соин ик мылкыдзы эшшо бурдъяськемын. Тодмо ни, вуоно мультфильмзы пластилинлэсь луоз. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Пичи Пурга ёросын нош ик Яган базар ортчоз. Кылдэмезъя со туж вашкала, тужгес но паськыт 20-тӥ даурлэн кутсконаз радъяськылӥз. Ярмаркае Сарапулысь, Малмыжысь, Алабугаысь, Ижзаводысь вузчиос вуылӥзы. Туала вакытэ но со аспӧртэмлыксэ ӧз ышты. Яган базаре лыктэмъёс фермеръёсын поттэм ваньбурез, кибашлыослэсь ужъёссэс, бакчаосын будэтэм емышъёсты дунъяны, басьтыны быгатозы. Калыкез шулдыртозы Сарапул, Вавож, Кияса, Дэри ёросъёсысь но Ижкарысь фольклор коллективъёс. Таӵе иворъёс тӥ понна дасязы туннэ удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодмато ук дышем дыре. Ӟеч луэ.